حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ونشكره شكرا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. ثم نصلي ونسلم الأتمان الأكملان الأشرفان على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور، وبعد. إخوة الحضور، السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wala ti gana na Alla kuɲi na mama na kufa na barka segunde. Na kise do na may gabe mundo Alla maxa na ken cagundi farin senne kamma Muhammadul Bashir sallallahu alaihi wasallam. Fare be gani yangana salla kamma ta bane, Alla wa sallan kamma ta nu tamme. Alla ga salle kume kamma xeere ɲani, kise ɲani, baka yimbe toranga, ya Allahu ya Rabbana, Alla ga da xanu ku horondi baka yimbe nga. Awa be su kuɲini na be su mam. Kubenu kada biran kita na gire xirisunga xarallemu. Ado an xaramoxo xoru, a Docteur Ismail Dokore, a Docteur Mahmoud Kuma, ado ministre Abdourahmane Silla, an kuyinden ŋa biran kamma yere. Ani menjanŋe Jabir Sise. Na xa kuɲi me jancoro na be su mam na xa kufa. Na mundu Alla maxa xiye kere Alla ganda ken kinoyi. Arna sabati ɲaŋe golle ke, arna kiyendi kane, arna kufa na wurgindi. O wa xarallenmun koyini sumpu kafo. E kiɲenga i da mundi maxa na tonari ko farasi go dabari yere. Sonkaxu do silamaxu, sonkaxu ado lada, i ra wa telleti do me moxo be di. Nke wala laxe, ken ni silamaxu ra wa sabatini, maxa sonkaxu ra wa sabatini silamaxu noxondi moxo be di. I hilli su na sonkaxu sabatindi silamaxun di, maxa na silamaxu sabatindi sonkaxu noxo di. A su ni bane ke. Hi bane wono ŋa, il faut que o na ken patanpansiya. Sonu kompeti mukey silamaxu noxondi. Bido xasu ku gela gari terenganda koni, nta an ga na ti sonkaxu anti silamaxu, an ga na ti sonkaxu anti dambe, an ga na ti mana sonkaxu anti xaranŋe. An ga na mugu sonkaxu naxani cite ɲani, dudoxote ɲani, golle ɲani. Ken ga koyini na ti sonkaxu, a ken na silamaxu diya gelli ganni. Xiriso benu wa tarixun tu i da kono nangani sonko ga giri noxu benu wa, ku benu ga da koni na ti sonko giri do Égypte ya, Isuwan. Isuwan ke, Isuwani ke, ken ɲa yille na ɲo maxa soninke, gela gana kende de. Mpeti tarixu gumey, nda moxo xiriso ɲeyi. Isuwani ke. Bon, a gana kende, alhamdulillah, arni tuga parce que mundundi, a ma kende arna mpoyondo sunga. A gana yaga kende na ti sonko giri do Égypte yayi. Be su wa Égypte tu silame deme ɲani, silame jamane ɲani, alhamdulillah. Sonko gana giri do Égypte ya, ken ga koyini na ti sonkaxu, silamaxu ɲani. Ku be do kada koyi na ti sonko giri do Yamane ya. Tarixu digame ɲani, hadisa xotte heti, Qur'an heti, tarixu ɲani. Ku be do kada koni na ti sonko giri do Yamane ya, anda kende arni tuga. A ga ma kende i xataw arna yon pon sumaxa. Yamani xa ni kan debe yi, sonu mana silame debe ɲani, silame jamane ɲani, alhamdulillah. Ken ga koyini na ti sonu kompeti mukey, silamaxu noxondi. Ken ni bani. A hillandi. Na koyaxayi na ti sonkaxu do silamaxu yi telle domeya, geli ganni ma ke waxati ya lenki. Empire di Wagadu be ga ɲo maxa, Empire di Ghana ke, alhamdulillah, wujine sine, sonko nga kamma na soro mara, a me mara Afrique yere. Wujine sine. I wa kamma na marandi Afrique yere, na wutu 260, na daga wara 1260. Wujine sine. Empire ke ga henti a ga kari na bogu me yi, sonko da duna raga i sanqi, be su daga i dagaranga. Ku benu ga kiɲe mande mbangen kuwa, i da kun xiri na ti Mande Mori, Mande Mori. An ga na mugu lagene ti Mande Mori, Soninko ɲa ni de, a su Soninke. Mande Mori, i giri Wagadu yere, Wagadu ka henti a ga kari, i daga Mande. Mande Mori, Mande Mori, ken ɲa hayne yille sasa na ɲa Maninka Mori ŋa, Maninka Mori, Maninka Mori. Pour que an na kata na hami, an ga na mugu na ti Maninka Mori, a hayi wa kamma na soro benu jage ni barama na ti dangani Ture Mande Mori, Berte Mande Mori, Jane Mande Mori, Sise Mande Mori. Ku jamunu naxati hay, a su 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 Soninka jamu. Ture, Soninke ɲa ni. Sise, Soninko ɲa ni. Jane, Soninke. Berte, Soninke. Ku jamun naxati, i di suxiri na ti Mande Morinu, Maninka Morinu, ken ga koyini na ti Wagadu ga henti bakka me yi. Soninko ga da duna raga, i do tuwaxu do silamaxu ɲa ro Mande noxon di. I du tuwaxu ndaxa de. I du silamaxu ndaxa Mande. Ken ɲa seki gari gari na ti Mande Morinu, Maninka Morinu, a su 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 Soninko. Na kona ga dangani ta digame dohonde maxa na ti Soninko peti mukeyi, ke silamaxu noxon di. Har sana bangandi, sel waxatunu ku toxo kara hay, nde muna koni Bambaranu nda do Maninkanu, nti sel waxatunu ku toxo a su Soninka xanne, Bambaran xanne heti, Maninka xanne heti. Sel waxatunu ku kara hay. Lahajiri ken xoni na Arabe xanne ɲa yi. Mais salihana, laxasara, huturo, soxoho, a su Soninke. A su su su. Lahajiro na ken kina Arabunun ŋa. Salihana, parce que fare ga sege kamundi, a ga yangati sal waxatunu ku karageya. A da jonganti salihanan calle ɲa yi. Salatu zuhur. Fare da joppati ken ɲa yi, sallallahu alaihi wasallam. Bo fare ga ra sal waxati hana be salli, i da ken ɲa toxora na ti salihana, salifana. Ha? Koyi sali waxati hana, salihana be ga salli fare maxa ken ɲa ni salihana. Hari jamu Fofana, ku benu ga ri duɲa ka goro na ɲi Soninko ɲa ni. Donc Fofana jamu ko kara hay. Fofana wure ni ti ho hana. Wala Fofana, ho hana ɲa ni. Isameya, wala ho hana nu. Bo sal waxati hana ken ɲa ni salifana ŋa. Salifana Soninka xanne, laxasara Soninka xanne, Bamaro na xila ti lansara. Ken pala Soninka xanne mani laxasara ɲa yi. Hutoro Soninke yi. Bamaran xalle fitiri. Soxoho, hari Bamaran xanne ŋa soxo ke, soxo bane ke yani. Safo, soxoho, a su ni bane ke. Koyi saxu waxati, an ga na saxa waxati be, an nan xawa na gollu be dabari, ken ɲa ni soxoho ŋa. Soninka xanne ɲa ni Bambara hetiyo. Bo ken na mani koyi noyi, a na koyi noyi ya na ti jaxa hari dina ke malinten na Soninkaxu ŋa. Digame koni moxon tana di, Soninkaxu malinten na dina ɲa yi. Parce que hari sal waxatinu ku i toxoni Soninkaxu ɲa yi. Hari batiye, Bamaran xanne noxon di, Alla batiye ho gabe ŋa no a su ni Soninkaxu ɲa yi, Bamaran xanne heti. Soro benu wa tarixun tu, a ro digame girila, a su ni Soninkaxu ɲa yi. Ken na koyini na ti Soninko peti mukeyi, silamaxu noxon di. Ke noxu na texe, matu 2017, ndo kebe ga tere do me ajme wayre, ɲi ga senka yari sasa di du présente. Nko do Arabi ta daga nara. Nci mendi entre 2016 et 2017, on daga nara Arabi ta ti duat. On ga daga nara, wayanka Gumbu, Soninka debe yugo ani ti Gumbu. Awa nara cercle ndi, peut-être nara ɲa région ŋa sasa, awa nara noxu keyi. On ga daga salli misire ndi laxasara. Salle ŋa ɲeme on ku bogu, on sigi misire ke kuru noxon di. Misirun hille na kuru bane noxon di, misire xase, a do misire kurumba. Bon, mukunu ŋa sikki na misire xase ke na hay, parce que a xaso quoi, sasa misire heti, awa nara, awa Gumbu. Non toxo sikki na misire ke hay, almami bogu a ti, a mukunu, awa ko ya ga kabo konku misire ke, nti yabo, misire ke awa ko ya dalla da wun kita ko. A ti garo, karo a ga na hay. On goro misire noxon di, kane halle noxo kammu, on da su hay. On ga bogonti vraiment almami misire ke xaso. Almami to nangani na ti a gari ke sine be ken gemen ku misire sinno kabo, mana kame kabo diɲe. Kamo kabi sine, misire ke o maxa Gumbu yere. Kamo kabi sine. Ken na koyini na ti on kisimanu, on xoxonu, ku be do ga da empire ke taxundi, vraiment, i ɲi Alla batuwa quoi. Alla batanu ɲa ɲi. I ɲi golle ke ɲaana ti silamaxu, mana hari lada ga na i maxa, Mais sariya ke da ho gabe ɲaŋe. Wujini sine mara ngi maxa, mara ma bonno. Ken mara ɲi taxunu hoyu wa kamma. Ken poxani ho xote yi. Ken ga koyini na ti alhamdulillahi rabbil alamin. A ga na soninkaxu ga da defon kita, ken ɲa ke waxati yi. A ga na soninkaxu ga blessé, ken non ku birantaxu ɲa yi, ken palon gannu soro xoro ko heti. I kunda dine ke i da wure wutu, i da wuru gundi. Lada ke ga alhamdulillah. Ken ni na haquro ko ni woɲita. O na sage kata wara laxen ŋa. Silamaxu a do soninkaxu, ma dine a do soninkaxu. Nge maxa pour que silamaxu nan cabati na wurgi, soninkon do me naxa, a ra nta tele hiddantanu halle. Hiddantanu a no, il faut que non jonko i ken ɲa yi, pour que silamaxu ra wa fankan kitana moxo be di soninkara. Silamaxu ŋa no ma, mais na ho tallan kappa forcé ŋa. A da hila na bambandi soninkaxu, mana silamaxu, donc, a ra wa wurgini moxo be di, a ra wa kanen kitana moxo be di. Ken panani maniya, التوجه إلى العلم والتعليم, soninko. O non dunkini tuwaxun ŋa, no tuwaxun mundu. A do xirisu benu hay kara, na daga pinneya ni xaranŋondi dine ke yi. Peut-être wa sallini, mais peut-être hari salle ke ɲi me moxo, a ɲa moxo sire, peut-être i nta tu. On xara, il faut que soninka lemme nan xara. Na tuwaxun mundu, koyi ganni ko ga da ɲange moxo be di. Parce que maninka nu me da xa toxon cagundi ti mani mande mori. A xa ma ɲa modi nun ga ngwanzan, nta xa da ho a ɲange. A xa xara. A xa do tuwaxu yugo a gire yere kata mande mbanginu kuwa. Mais ke waxati laxaren ŋa, soninko yi ka lampu tuwaxu munden ŋa. Il faut que o na sage don palle yi xadi na tuwaxu mundu. Parce que ho ho ra nta sabatini tuwaxun palle. O na ma me nene de. Ho ho nta sabatini tuwaxun ŋa nta maxa. Allah yi me ti Qur'ane noxoni, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Est-ce que sere be ga xara do ke be ga ma xara? Xaraŋana do yiman binne, i ra wa ɲorono. I ra wa ɲaana baane yo. An ke da ho xara, an da n du kini tuwaaxun ŋa, ke hay taaxunu hari a toxon ca moxo an ta tu. Est-ce que a ga gollu ko ra ɲaana baane yo? A ga ra nta ɲa baane. Hadisa yogo no ŋa, tuwaanu i da hadisa ke i da a senbendi kara ŋa, parce que ma gemu a kamma na ti hadisa ke kendinte ni siri. Sere gabe da koyi na ti a ma kende. Mais ke ni sanadu ɲa yi, ken pale hadisa ke noxo, o ra wa golle ɲaana te. Faare ti sallallahu alaihi wasallam, من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما جميعا فعليه بالعلم. A ti sere be ga na lahi duna yi, an na duna mundunu tan nan xara. Sere be ga na lahi kiyama yi xara. An ga na mulla ni hilli su ka huma me, a ra nta tele xaranŋen palle, fo kan na xara. Faare da kondo kondo sallallahu alaihi wasallam. Ken da koyini hari duna mundana, Alla nta duna kitana i man binaxun kamma. Il faut que an xaranŋa mene, ken ni forcé ɲa yi. Sago ta sere be ga di du kini kiyama yi. An ke ra mulla na sigira sire kita kiyama na ro arjanna noxondi xara. Parce que Alla bate ra nta ɲaana ɲini man binaxu kamma. A xaranŋa mene. Arabinu tuwaana xoro yogo da koyi, a ti, الأمة التي لم تقرأ ستموت قبل أوانها. A ti sere benu ga ma duŋe tuwaaxu mundunu, i wa kallan na ɲi kara waxatinu ma kiɲe. An ga ma xara an fati wo. Wala an ga ma xara an ke ni hure ɲa yi, an fatiya. Parce que taxin ta maxa duna noxondi yere. إذا لم تقرأ ولم تكن فاهما فموتك خير من حياتك. An ma xara, an ma ɲa famundaana yi, an nan fati, ken nan pasunta, an na bire yi. Silamaxu ra nta wurugini Soninkara bada, o ŋa ma xara. O na tuwaaxu ɲa mundunu, ke ni forcé ɲa yi. O n tuwaana xoro ku ga da toxon kita ti hi be yi, xaranŋe ɲa ni, ken pale xalisi ma ɲi maxa wo. Kara Demba Wage, Demba Wage kara hay bara woli. Est-ce que huwa ɲa maxa? Xalisi gume ma ɲi wo. Mais a da toxo kita, o ndo duna gille naxa, alhamdulillah. Be su wa seyene ti Demba Wage toxon ŋa. Demba Wage bara woli, Demba Wage bara woli, alhamdulillah. Muruja karamoxo, a do ke toxo xore kada hay, a da su kita ti tuwaaxu ɲa yi. Alla yi modi dukuri Tuuba, an ga na Tuuba koni lenki hari Amérique be su wa Tuuba noxuntu. Minnani, Mali capitale heti, région ɲi me heti. Mais pourquoi ga da toxon kita, a da toxo, a da kita ti tuwaaxu ɲa yi. Laji Modi Dukure, ar me ɲa hay taxunu kundu, Ismail Dukure. Alla barke nga da, a ga da lemme ho kita a su xara. A yugu Makka ho a yaxaru manga. Allah da barke rondi kore ke. Mais yo ga sikke da ke dawlan kitati maneya, a da su kitati to a gonya, ken palle xalisi ma ɲa maxa yinme. Ismail Dramenu na wara hari Cheikhna Yata bere non ku maxa yere. Alhamdulillah, Allah barke noxondi. I golli, Allah gara kebe kini wiye. I da rakati kitum pileya, way sigi sigiranu xayi. O na tuwaxu mundu. Pour que diina ke ra wa sabatini o noqu ŋa, fi mantakati Soninkara, a ra nta kaane kitana abada tuwaxu ŋa nto maxa. O na maxa me nene de. Sago ta ku misuru be hayo maxa kara, ku misuru. An ga na da Soninkara lenki, alhamdulillah, an ga ɲaxalini. Misiri suru, i da ku ɲa sigindi no ŋa ni taxa. An ga misiri yogo ŋa la Soninko do me naxa lenki. An ga yalana Bamako, na wuto yimme ŋa ma kata me yimme, mati an tano ŋa de, mais an ga tampini na ɲi Soninko do ku misirunu menu, an ti ŋa la hari Bamako yere. Parce que misiri be ga siga valeur 200 million, ken ŋa kitini burusundi, 150 million miside, ha? Hallanko ni kuɲe quoi, le diaspora. O ni kuɲi golli quoi. I da ho gabe dabari jamane ke di. Sago ta Kayi région ke, i di naxanin citi siri. Parce que an ga na hoho ŋari maxa no ŋa su giri halle. A ɲa misiri ŋa halle, a ɲa sare kan ŋa halle, a ɲa forage ŋa halle. Hari madrasa komponu ni sigindi hallanko ɲeni. O ma ti on kuma ho dabari, mais xalisi ke fanka gilli do halle yi. O ni kuɲi, i ministre xase ɲa hayi ke Abdourahmane Silla, des Maliens de l'extérieur. A ke ɲi me watu, hallanko do duroxoto i be wa hallanko ŋa watu jinatin ke yi. I da ho gabe ɲange jamane ke noxon. Bon, misire ga sigi keta, na sire mundu na ke ŋara misire noxondi. Kubenu wa salli misire noxondi ni waju. Ha? Ni tuyindi, hari Allah bate ke o sire, a ɲa moxo ŋa, ke ɲa makiti. On xiri sunga no ŋa i di sokonu dabari almaminu, maxa lemunu be ga xara, il faut que a ga nan cage a kata burusunu kudi na digi waju. Kama ga kappe ke toxo Bamako yere de, parce que be su hay di pene me kama Bamako yere, an na hanna loxa de. Il faut que n bogo an daga burusunu kodi. Sere be ga na xara ken taxa kiɲene burusu ŋa su taxuno yere. A ga ra jamiya nun dabari université nu. Alhamdulillah. A valeur be wa université ŋa ke ka heti heti de. A ga na maxa menne de. N ke ni licence gume ni master gume doctorat ŋi maxa. Kayiti duru ɲani golle ŋa nta noxondi. A ga na kayitunu ku walla tiri wali noxo ɲa di na daga burusunu kodi. Ken palle Bamako yere alhamdulillah. Misiri ŋa bangen cudi, tuwaxu ŋa bangen cudi, madrasa kompo ŋa yere, université nu ŋa yere, suro peti mambinu i dinu noxondi. Mais an ga da burusuni linki, hari salle ke yime ɲa moxo sire, wallahi ntatu. Kada kata ga habanuwa, kada kata ga manuwa burusunu noxondi a ga ni tuyindi. An ga da misire yugoyi, almami mani sallen xilli, ay me nari a na salli, sire bani nta gilli kandi nari ka ho almamiya. A su na kompe ɲa. Ken cinen ku daga dawa ɲa maninka debe yugoyi, kun peti soninke maninkanu ɲani. Ndaga nonga. Salli xillana huturo ɲani, nku gemu huturo ɲayi, debe geyi. Salli xillana giri yoga se yugo na da sallin xiri misire noxondi, misire xore heti, misire lemme yugo ni. A ga duguta sallen xillen ŋa, a sage ga de a bogo, a daga sigi galla xincuwa, ka gume su kamma, wa kamma na be su tuti toxo. Kayita, kari de sallen xiri, Kulubari, Katinto, sallen xiri, Tarawere, Katinto, sallen xiri. A gari n ke da tirindi, nti aywa, ustaz a ɲaga mo. An ke da sallen xiri ken palle an bogo gadi an daga be su titi toxo. A ti karamo, ken ɲa non ku maxa yere de, n ku debe do debe xoren ta moxoy. On ku maxa yere an ga na sallen xiri, an ga ma sage na da kagume su tuti toxo ŋa ti sere suntarini, i ti na an da misire ɲa xiri, an mon ku xiri. Ha? An da misire ɲa xiri, an mon ku toxo konni. Bon, debe be silamaxu ni ke niveau yi, kun kamma nin paju ŋa tuwano ŋa de. Kada burusunu kudi de. Wallahi, kabako na burusunu kudi. Inta to, salle moxo iranta, summe moxo iranta, hari jakka ŋa bakka moxo be de, na buru kudi, inta moxo tu. Inta tu. A dagi sagata, a ga da golle xore dabari. Hari na xempe a ga do ke kapoy, a ga do ke kafoy, alhamdulillah, a ga da ho xore ɲa. Mais kafo be ga na taxu, golle ŋa nta noxondi, kafo heti de. Ka giri burusunu kudi. Haranda ɲa vakasunu ɲa gara xasu bane ɲa ga na ke ɲa munu munu ni ŋa. Burusunu kudi. Na digi ziyara, na digi xaranŋundi. I ga na bugu sanqidi, na bugu bitidi. Ken ŋa koyini na ti diina ke ra nta sabatunu n kun maxa, o ŋa mun jonkoyi xaranŋe ɲa yi, na xaranŋe wutu ti o n kitun pilli ya, a ra nta marchena abada. Na silamaxu deema buru sunu ku di, il faut que o no killen toxo madrasa kumpo ku wa di. Parce que xaran yimme nta xa no ŋa, ganni may siɲa ɲo maxa, o na ti xaran yimme. Mais a su kara. N gori ti système kurumbanu ŋa na ɲa madarasa ŋa, alhamdulillah, ma bonondindi ya, suni to a wuɲe. Mais ke ɲi madarasa ɲi me, niveau ɲi ma nta xa madarasa ku wa sasan ku maxa buru sunu ku di. Niveau nta no ŋa. Défaut yogo ya no ŋa, il faut que soninko ni killon toxo ke ŋa quoi. Laxaru ŋa ke ɲa na fitina xoore yi Soninkara quoi. N ga na ti fitina nta do gajaŋe ŋa. Ke ni mani ya? Madrasa xaralenmu be ho moxo buru sunu ku di, i xaramoxo ni nu koyi. Konu ni. Soninka lenmu heti wo. Soninko be no wa yere i ga ti giri, aywa, jamanen palle, i daga jamiya ɲa halle, i nda ri, i nta da buru sundi yo. A su toxo Bamako yere ya. I nta da wo. An ga na ti ke be da ŋa nda buru siri, non, buru si taxe, vraiment, ko te ɲani, xalisi nta kitene, bon, la vie là-bas est très chère. I nta dungene abada. Bon, a ga da me deema pour que madrasa kumpu ku ra sikki moxo be di. Xaralenmu ɲa na di. An ke barana da taxu buru sundi. An paba kaɲi ma dunŋe. Bon, a ga na ko mundunu sasa, a ga na bambaranu ɲa mundunu. I kuna daga ga lenmu xaranŋundi Soninka debun ŋa. Ken ɲa musikila hama maxa madrasa kumpe ku di buru sundi yo. An ga lemine bucine ŋa li lenki buru sundi, Soninka lemme ɲa ni, suno karage, suno tumi, suno ɲeri. A ra wa hebe kono bamaran xanne ŋa, hari ke be ga sare Bamako yere a ra nta me kono. Laxarun ŋa Soninka xanne ke hay dugutene ya. Parce que lemme do xanne ke nta xa xorono xadi. A ra nta xa xorono. Parce que xaramoxo nta Soninka xanne mugu. A ke ni bamara ɲa yi. An da yi hebe wuro kono lemunu ndangana na su kono bamaran xanne ɲa yi. Parce que a nta Soninke mugu. Bon, lemunu ɲa hayi du force ni sasa, ni du gemundi xaramoxo ŋa, pour que i ra wa darsunu ko hamunu moxo be di. Ken ni musikila xoore yi quoi. N ga bona hebe kono a ga da, a ga do ke kafo. Kara ga killun toxo ke ga di. Parce que lemunu na xara, i na kamma na xara ŋa ɲaga ti xannin tanayi, xanne ke yimme haban xanne, i nta kintu. Hari i nda ya tu laxarun ŋa su dugutana. Ken di ken madrasa komponu, ken madrasa kanu, il faut que a ga na xa haqilen toxo ke ŋa. A ga bane ra nta ma ke, mais a ga ra wa kene xirisu xurun ŋa, i na ga deema, yaxi ŋa kitene hinu ŋa. Xaranŋe har sanna no ɲa yi. Xirisu benu hayo maxa Soninkara. O habanu o manu har sar ni wo hutundi. Est-ce que diine ke ɲi me watu wa? O na metirindi. O habanu be hayo maxa buru sunu ko di ya do manu, yaxara ga suku do yoga suku. Est-ce que salle ke ɲi me ɲa moxo i ra wa yi? Na lage, lage moxon cire ŋa, est-ce que i ra wa yi? Na salle ɲaŋe, hari salle ɲi me i ga na futugo, i ga na erreur ndabari. Bada ni maniya, qabla ni maniya, est-ce que i ra wa ke ŋa? Na tahiyan xara, salle noxondi i watu wa? Janaba yanqi, est-ce que i watu wa? Karanko. Wallahi, ken cine no toxo Madina, o wa kamana ho koni hijalle mundangani, parce que axu mana yilankare ɲani umra ŋa, o nan xawa gilli Madina daga Makka. O nda wajunde taxundi wurondi, umra ke ɲa moxo na koni be su dangani. Ŋa duguta nda tirinde nkini jama ŋa, nta gane i tirinde ŋa sire be maxa, sarun bica gilli yere, an na koni. Yara xase go giri Soninke ɲani quoi, hara konne anta lingi dangani. A ga giri a ti lemme ar nan tuga, ar na sa kinanga, ar na wonu hutondi. Mais lemme an ga ra ko benu koni, nke haminta kunga de, nke hamina janaba yanqe ɲa yi. Wallahi, nke ranta janaba yanqe moxo ŋa, karin toxoni saron bica gilli yere. Na giri ma Mali na daga Makka, tanga da janaba yanqe moxo xarano ŋa. Yaxara xase ɲani, a ti ranta janaba yanqini. Bon, ŋa na to na ken jaga, on kanna, on na maxaru yaxara xase ke ɲi ma gaccendi quoi. Sere be ga di wuncu ɲaana ŋa sarene. An da wuncu ɲa ŋa labatin dabarni, an ga ti an lanta janaba yanqi moxo sere ŋa. Ken ma koni Malindi yere, ken koni rani Makka yi, hiji bire ŋa. Golle a hayon su maxa quoi. On na maxa kappe ɲa Bamako yere, karo buru sunu ko di. Wallahi, on habanu an no ŋa i ranta. Intatu. Diine ke moxo, silamaxu na lingi da de. I wa Alla batuno de. Mais na Alla batu to an balaxun kamma. O nta ti na hantay, mais sere be ga xara, a do an ke ga ba xara, a ga nta bana. لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Haron soro benu ga girere na daga kampalun ŋa, na daga aventure ŋa, an ga na ŋari ga tambi, sino mani me sine, e wano ŋa. En xawa na hibe kita, ma ken kita. Xaranŋen ta ken ŋa di quoi. Soninka lenme be wa gilli Afrique yere na daga France, Amérique, na ti diplôme ŋa maxa, a xara, an ta gaba wo. Ken ɲa sikki an ga na daga Europe, an na soninka lenmu ŋa li bâtiment ɲa yi quoi. I su na bâtiment golle ɲa yi. Maxa i na vari golle ke yi mairie. Wala i na mairie gollu ko yi. A do restaurant gollu do supermarché nu gollu. Mais na soninka lenme ŋari taxunu bureau noxon di. Na ti da wutu. A do a xaranŋe giri Afrique. Europe an ta ŋalli, Amérique an ta ŋalli. Haro ɲi me Mali, o ɲi me maxa Mali ndi yere. I ga na gouvernement liste maxandi, na ti premier ministre da liste présenté, ti ministre kati, kati xa ɲa ministre, soninka lenmu ni mani me ministre ko di. Mani me ni, kara hay. Hari direction ko di, soninko ni mani me direction ku noxon di. Administration noxon di, soninko ni mani me. An ta gaba wo. Bani bani an na ken ɲa ŋalli. Bon, n ke maxa harsa n da yo ŋa xara ganni. An paso na hon tallan ka hay. Sasa wona alhamdulillah. An ga na madrasa kanu ŋari lenki ya fakkanna soninka lenmu ɲa yi. Marakis li tahfiz soninka lenmu ɲa na no ŋa alhamdulillahi rabbil alamin. Mais i xaranŋun ta laxarini, an ta laxarini. Wa Qur'anin durusini. Ken cine n ga na Congo Brazzaville 2014. Soro ŋa kamman na ri ne nin kuɲi, lemine yugori ya ri taxun karan ŋa. Masala ŋe noxon di, n da tu na ti soninke ɲa ni. A ba maran xanne moxo ŋa, n da famu na ti soninke. N ta n ke ni soninke ɲa ti yego, n ta n gilli mina di deben konni. A, n ti kun curuna Qur'ane durusi ne ya de. An ke na ka moxo, a ti ustazi ɲi kada Qur'ane durusi. Ɲi gara durusi de, mais sasa mungu Qur'ane ko suwa. Oho, n ta ɲi mende xadi. N ti pourquoi? Ti gelli n ga giri Mali n ga ri yere, n ke ma muraja, ma tanki ta ɲi me na muraja an dabari. Sere be ga duguta Qur'ane ŋa, nan cage xadi na ken ŋa ra telle aventure ŋa. An na mani muraja dabari no ŋa. I na ɲaana sasa hali commerce xoro ko i ga na lemme kini Qur'ane durusano ŋa. I lemmu ŋa na duguta Qur'ane ŋa. An daga lemme ŋa lakka de a ni xaranŋe timandi, lemme runu bitigi noxo ɲa di quoi. A gollene, a haba na golle be a ken na ken ɲa continue ne keta. Awa koy habe gara xalisi be ro lemme ŋa na toxo xaranŋe ŋa, lemmen cagena xadi na ke rembourser i habayi. Parce que a sagene katta golle ɲa bitigi noxonde xadi. Bon, xalisi ŋa mundini, basi nta di, hari nabi ɲumo ku i commerçant ɲa di, da xalisi mundo, alhamdulillahi rabbil alamin, mais xalisi munde na maxa ɲa sababu ŋa, xaranŋe na dugutoyi. Parce que xaranŋe ŋa nta no ŋa, qabila ra nta kana kitana, xaranŋe ŋa nta no ŋa, soninka xo ra nta wurugini, xaranŋe ŋa nta no ŋa, hari diine ke ɲime ra nta sabatini. Alla digan xanne ni ke ɲa yi, hari diine ke ɲime ra nta sabati. Fare xa xa ɲoŋi kata ke ɲa yi, pour que diine ke na fankan kitan sabati, il faut qu'on xara. An na xaranŋe ɲa walla kani. Donc, ken palle, alhamdulillah, du doxote, sere su ra nta jigina xay, an ga na daga dunna debe hoho, yan na soninko ɲa ŋa la kani, i du doxote, i naxanen cite, mati lenki, ken palle ganni, i ga na ti aya be, aya be, kadaraga, kadaraga, ti fayana ɲani, maxa hari tirindindi, soninka lemme ma ɲi. Nda kati ŋari a da dolo mini, maxa konto i te hungure, wallahi soninke ma ɲi. Mati lenki de, parce que duna soro lo me di hintu bono quoi. Mati lenki, nti ganniya. An ma ɲi soninka lemme ŋa la kun popo di, unku maxa yere. Mais on ga ro me di, donc, be su ra honne wutu, be su jukun ŋa, hinta la ɲaxame o maxa. Yallahu ya rabbana, Alla ga da be su kisi baka jugu buru ɲaŋe ŋa. Digame hillandi pour que islamaxu nan cabati o maxa Soninkara. A ra nta tele abada. O ŋa mon jonkoyi a toxo tawhidu ɲa yi. Alla bana limaxu, l'unicité de Dieu. Na Alla ɲa bane. Wala na hincu kini Alla yi. O ŋa na ti na Alla ɲa bane, ken wure heti, an nan taxu, nan kite, poyinde, an kurungu kamma na ti an ta golle, ken peti. Tawhidu ni hincu su basi ma ɲa yi. An ga na mogo an celle a ɲaana tawhidu ɲa kamma, an sumu a ɲaana tawhidu ɲa kamma, tawhidu ŋa nta maxa hoho nta no. An na hincu kini Alla yi. Kama ga du tampindi na ti modi kati wa dore, doma gume kati wa dore, jina gume kati wa dore, an ga yi me modi na ɲi me ay. Woro ŋa na xaso, haranda ɲa sikku hili a lage, an nan du kini Alla yi. Alla turuwa ŋa, a yaxen ŋa. A turuwa ŋa, an ga na hoho koni, Alla wa su noxo. An ga na hoho ɲaŋe, Alla yaxen ŋa. Tawhidu ŋa mulla nan bono, ŋo maxa Soninkara. Wala, lempi ga na ra ŋa, a kinni Alla yi. Lemme kamane Alla yi, lemme nta kome maxa. Xalisin pi ga na ra ŋa warjaxe, a mundo Alla yi me maxa. Alla honi xalisin ŋa, a wa kini yemme, yemme be ga ra Alla yi me saxa. Wala. Donc, xalisi mundu a kamane maxa. A kamane koyi, ken ni Alla yi me yi. An ga na mulla nan voyage, na daga hari halle. Ke xadi mane ya. An ga min diga ma ɲi me joppa hala, an giro kaytindi. Ay, warno gi muni sahaba yi. Hari an ga na mulla na daga halle ya, kampalu ŋa, visa munde ŋa do, a toxo passeport ndo hono ku. A su kini Alla yi. A su kini Alla yi. Maxa diine ke bonondi ti hilla kappu, waxati su hoyu ga na maxa, waxati su an ke a kamma na du wusu, na do ɲa kundu, tawhidu ŋa bonna maxa, amma duna kita, amma kiyama kita. Maxa dunŋe ke ŋa quoi. An ga na dunŋe ke ŋa ta tawhidu bona maxa, tawhidu ga na bono, sigaranta maxa, Alla mpi bono, duna bono, aywa, kiyama ga bono maxa. Allahumma Rabbi, Alla ga na on su kisi bakan. Waxati di moxo maxa, o na daga sikkandi ŋa. Sikkandi, pour que na diina ke na sabatindo maxa Soninkara, an ta tele gemmen palle, al gemme, التسامح والمصالحة فيما بيننا. Il faut que Soninko nan gemmuwa. Na ɲa baane, koy gannun ko ga da ɲange moxo be de. Ha? Mais ke hateye, ke boxe, ken nta Soninkara kiyindini kammundi abada. Gemme line ya, ke ni force ɲa yi. Sere su nta bakka halle na ti warini Soninkun taxuni na ce hondo mena. On duru ɲa hay taxunu tabali bannin kamma nan ce he. Pour que Soninko i ɲi kaane ya, har sayira wa sabatini kaane ke ta moxo be di. Parce que Arabunu da koni digan xannen ŋa. Ko ليس الغرض الوصول إلى القمة، ولكن الغرض الثبات. Na ti n cege giden kamma, ken peti lamunden ŋa. An cege halle maxa yanka xadi. Toxo kammundi, an ke na maxa yanka. Wala, ken ɲa ni xaradun ŋa. Soninko ɲi kammu ɲa di, waxati su. Haru maxa malindi yere, be su ɲi misali wutu ti Soninko ɲa yi. Kati do kati mari ma xulliŋeni koy Soninko xalle me. Kati di kati dema koy Soninko ŋa me demana moxo be di. Ken ɲa ɲo maxa wo. Sere gabe da haranci kita ti ke demandu a yo. Ken baane yani. An gire yere an daga haranci yugo a dan dema pour que an da warono hara hanci moxo be di. An mare me yugo, a ga na xoxone ŋa gide, a ga golli tambo be wa gide ŋa da ken tuga hala. Ken palle a di jonkoyi golle hillandi be, ken ɲa ni a xoxone be ŋa no, a xoxone be wa batta, na ken londi haranci. Kammu masuwa me ɲini haranci, a su kitene me demandu ɲa yi. A su kitene me demandu ɲa yi. Donc, ken na mayni koy noyi, Soninko da kammu kita ti me demande gemme, na hinkini me yi, na hin toxo me xallen kamma. Il faut que o na toxo ken xote baane a kamma pour que Soninkaxu ra wa wurugindini moxo be di. Ken palle geman balaxu, an ta hoho na hana sere. On gemme ya ken force ɲa. On na mulla na kammun kita, on taxuno na gemme yugo rondi, gemme ke yitte na loli, on do me naxa. On na ken ɲa dabarini. An ga na ŋari on mare mu mana on xirisu xoro ku mare ɲaxu. A ɲaxen tay mare yaxu ku a fanka ŋa kamma na loxo ke waxati ya. Be su kanunte ɲa ni. An paba tugune lemme an ga na ke ŋutu, a ga na gemmin, alhamdulillah. Mais gemme ŋa ma ɲaŋe, a wa jone sumpun kamma, sumun ŋa hateni bakka me di. Na mare mu ŋari lenki ka baane noxoni nta sehene menda. Ken ŋa ɲaana Soninkara lenki. An me, an kappalle ma xeeri, ken petan xeeriya. An tara xeeri ɲa mulla. Ken ma yonku do me naxa Soninkara wo. Ken ma ino ŋa. Mais sasa di, mare ma xumbono, jamanen kare, kabila ɲimen taxa no ŋa xadi. Haro ŋa ɲimme de mana soxe ŋa moxo be di temu noxondi kuncu ɲeme. Hari Guinée a su fati. Be su di Guinée ɲani sasa kan noxoni ke xa xoore. Guinée di xalle, xoxone di xalle, ke be ken bata ken xa di xalle. A ɲaŋe koy tubabunun kara. A ɲaŋe koy kummenu a ken palle. On gara hatta binu tuti hibe yi, on kuda ken ŋara quoi. Bon, hari huron kesu be ga ɲo maxa halle, ndo hallanke yugo sehe, a ti sere gebe a kamma sasa na bagay. Wala, huro kesu ɲa yi maxa no ŋa, sine su maxa su su yi wa bertana yi wa horono kesundi, sere be ga na fati yan pure ŋarini yere. Sere gebe a kamma lenki nan bogay. Bon, gajaŋe ŋa ngu maxa yere, gajaŋe ŋa hallanko maxa, ken na mani koyini, a ga na mulla soninkaxu na ɲa ka moxo keta. Il faut que o na gemu, o na kane kita ti gemmeɲe. Bon, hari ke silamaxu, ke misidunu, ke madrasa kompu, ke madrasa kanu, i su sabatini gemme ɲa kamma, ranta marché gemme balaxu kamma. O na gemu, maremun do me naxa, sumpu do me naxa, menjangun do me naxa. Taxe noxondi, na metu, xoxone na gide tu gide yi, gide xani hallen koy, i hallen pay xoxone ŋa, a na ragati ke tumpilleya. Kuncu gana sabatindi, alhamdulillah. Ho yogo no ŋa, ken ga Allah barkende, ken ga nono. Mais ken ga ma ɲaŋi, ho yogo no ŋa lenki a ɲa koy épidémie. Yaxu bakke. Parce que gemme balaxu, a ri ti yaxu bakke ga xayi, ken gabe gabe ɲono maxa sasa ko. Yaxu na ro lenki koyi ma koyi hilli, xaso ma xaso hilli, sine. Yaxu be gana dalla lenki, ken ni sine. Ken gana ɲaŋi ta yaxu ŋa bakka. Ken sere gabe ɲa hama maxa kara. A yaxu hana kuti hillandi, kuti sikkandi, kuti ya, ken me killen taxa yaxu yi me gade. Mari ɲaxaru ku, i do diminan xoore a hay taxuno no. Parce que kine da fati, a da fita. Yaxu bakke heti harameya, ma bakke moxo. Sharia na do bakke moxo ɲayi. Anta bakka kunnu ŋa na ta gemanke ŋa, linga maxa ken peti wo. Bage moxo ɲanay. Sharia ɲi ma an ga ma kori, an ga ma konto, maxa ɲaŋe. Maxa ɲaŋe yime. Ma ganta surono ɲaŋen palle, yaxunta bakka koy mari ma ko kutiya xa do me naxa. Parce que lengire ya, mais daru dangi. Mais yaxu ŋa ne bakkanko maxa lenki, xabila toxadiya. Mari mu, mari maxun kutiya, sumpun kutiya. A su gorjana. Na sabu ɲa lemunu hilli, ma me famu yaxu noxoni ta yaxun bogu. O ŋa na da do ken killey, n ko kanna soninkaxu na maxa bono. Ya Allahu Rabbana, arnon kisi. Pour que an tallan sabanti di harisa, keni jukun kara ɲayi, jukun kara. Parce que lemunu be hay, a ga meno hay burusundi, mais Allah da ga kisi, a wura tuwaxun kita, a ga wa silamaxun noxondi yere, alhamdulillah. Mais a ga ke pallemu be hay kara nuwa, i ho gabe ɲaŋe dolominanu ɲayi, wa doroku ŋutu lenki, wa dolomini, burusi dunko. A da karanu ŋa, a na gere ɲa ŋalli taxunu kara beddu noxondi, a do karanu kun noxondi, ko yan na Bamako wa. Hari Bamako lemunu goyi, wa sadin xoru be ɲana taxayin kamma, an ga na ro kara lenki, an ga su ŋalli. An na bukili ɲa ŋalla toro tabane ŋa, seni ɲana xanne ŋa. I terene ya koy américain rappeur nu moxo. Karango. Sere be nan xawa na kira tenu ŋa nan coxo. Ken ɲi, ken di duɲa américain ŋa. Maxa di duɲa rappeur yi koy. Ken ɲa siki soxo nta ga ɲana kara xadi wo. Ganni karanko ɲa yonko hallana bira do ŋa. A xawo ŋa na linŋo. I na maronu liti, i na yillu liti, tiganu ŋarini, fa ŋarini. Mais sasa, an mare me be wa kara, ken ɲa na hare walla kataŋa, a xawo ma linŋo de, karon samba. A ga ni samba na maniya, bira do. Na yillen xobo Bamako yere na ken kiyendi kara. A ɲa kaba ŋa de. Bamaran cehe ti sugo, sugo ga na xiɲindi, wulle yaxen ŋure, wullen cigite, sullen ga na xiɲindi, sugo ga na xiɲindi, ti wullen ga saxamunu. Ha? Wallahi wullen ga saxamunu. Nko xallen ɲa ken ɲa ye quoi. O le de hinna giri do burusi ŋa katon ko Bamako yere, a gili do Bamako ay katta burusin coron ŋa. Wallahi ken cine haranci. 2018, n ga da haranci, n da kuɲindi noxu yugo, n da maro ɲaɲi, i maxa no ŋa, maro ŋa no ŋa, te ŋa no ŋa. N ti ke maro suka. Ti na maro xobono haranci a sasa na, mana a kiɲendi burusu ŋa. Maro gilli do haranci na da kara no ŋa. Bamako i me heti xadi de. Na maro xobo haranci na wara telle ma kara. Himbono no ŋa koy. Na ti xa xo linŋo xa ŋo ma linŋo, i ku haju ho ntaxa ke ŋa. Parce que soxe ntaxa ɲana. Ken ɲa sikki n ga ra kan ŋari, ken ɲi me, wallahi, a gemi ŋa siri quoi, ɲaxali. Parce que a ga me no a na no ŋa. A ga ni honnan xawu ɲi, a ga ni honnan xawu ɲi, alhamdulillah, a ga ra wa me sehelle maxu. A ga ra wa ken dabarini. Nen cahi dangani, e hayi système kurumba be wutu ti ken peti Soninkaxu dambe. Ke yira lo moxo heti Soninko dambe, ke tere moxo heti Soninko dambe, jamba minne kunna ke ɲa yi drogue, Soninka lemme do drogue. Soninka lemme do a toxo shisha, Soninkara burusu noxondi shisha ŋa laxe ŋa. Soninka lemme na dolomini. Soninka lemmu na mesu hati wulla bonŋa, yaxaren pin kanni maxa. Na gajaŋe yugo ɲaŋati yaxaren batte yugo yi na mesu hati wulla bonŋa, ma i ga ra me kari. Kuncu wa ɲaana burusu noxu di lenki. Kuncu wa ɲaana. Bon, pour que diina ke na sabati, diina ra nta telle jukun palle. O na juku ke suruneni hala, juku ŋa na suru waxati be, alhamdulillah, no jonko yi diina ŋa. Mais juku ŋa ma killen kita, o ma ti diina nta sabatini, a wa sabatini, mais a wa xotono. N diŋa me ŋa sigini ni poɲe be kamma. Ken ni a xo de ke kafo. Kara barke ro a di, xiriso koru ŋa no. A di ye ku ɲaxana haqire na gabe gabe mundi maxa. I na xa dema haqirantanu. A xa yi me na yere hila dawiya no a xa ni gemundi. Ha? A xa na daga burusi dunku na digi sensibiliser. Ne xara. Vacances, har cours de vacances benu ɲaana yere. A xa ra wo yille na waxati do waxati burusunu ko diyo. A xa na debe yugo tu ke sine. Sinari a xa na debe yugo choisi. A xa na da cours de vacances ɲange no ŋa. Soro ŋa na xoore ke tana da xay, on xiriso xooro ku, a ɲa yaxaru ŋa, yaxaru ku xoni, alhamdulillah, kun duro xotonteni. Wa kamma na honi hanu famu sasa. Mais hari lemuno yime, misire ŋa xilli lenki Soninkara lemunu ntarini misire ndi. Nta telewo. Ba, i ga ma dunŋe bakka gerenu ŋa na ro misire noxondi, ka giri katiya. Ka di ɲi may taxuranu yi may. A xa na dagi sensibiliser. Parce que i nda bono no ŋa, a xula nta xa laxeyene yere wo. A su toxi toxinto ɲaana may. Ku ga na bono, a xu nta laxeyene yere. A xu ga na bono, i kun xa nta laxeyene. A xa nta laxeyene. Bon, pour que na maxa bono su maxa, o na me dema na kintu kini may. Kebe rawa kebe, an ke na kan xallen dabari, xalisu guma na xalisu mbangandi, tuwanu i kuni tuwaxun cangi. Voilà, honnan xayuwaxu na giri. Voilà, a xa na xa gollun dabari. O ŋa no kittun kini may na me dema, Alla barken do hinga surono ko. Ya Allahu ya Rabbana, Alla ga na hike surono maxa. Ar na xeeri kinoyi, Soninkaxu ar na wurugindi, ar na wurugindi. Diine ke harsa ar na sabati Soninko miliye mo. A xa do ke kafo, ar na barke ra di, ar na barke ra di, xirisu benu ga ri ar ni tuga, ar na arjanna kinoyi, ar no kisi baka yi men torana. Donc, n kera wa sikki yere, inchallah. Soro kuten gabe ɲani, bon, waxati xa ma joppe hane, retard honne wa, inchallah, n kera n xalle walla yere. Na munda Allah ma ar na taxe tana koyi, ar na sabate ɲaŋa. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. O seexen ko ni moxo siri, a digaamu ŋa. Digaamu kun na han sababu na, o wa ko ni moxo siri, a di wara moxo siri. Yere do ken ŋa, o wa ni digaamu ke ma mare ŋa, ken na digaamu ta ku wala wala soro na, pour que o ra wa faamu français ŋa. Tubabu xanne ni moxo be. Donc, o wa digaamu ke na digaamu ta ku interpréter. Bismillah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Bonjour tout le monde. Moi, je réponds à l'identité de Douga Cissé. Nous remercions tout un chacun pour avoir effectué le déplacement, notamment notre cher conférencier, notre professeur Abdoulaye Koïta, pour ce brillant exposé. En fait, son discours s'est apporté sur l'importance de l'islam dans la consolidation du milieu soninké ou encore la contribution de la culture soninké pour consolider la religion musulmane dans notre différentes localités. Il a eu à parler de l'importance de l'éducation, c'est-à-dire les études. Comme le verset coranique dit, ceux qui savent et ceux qui ignorent ne sont pas pareils. Donc, il nous a exhorté surtout à étudier, à étudier surtout pour le développement de l'islam dans nos différentes localités. Donc, en quelque sorte, il a eu à donner beaucoup d'exemples. Par exemple, nos expatriés qui sont allés à l'aventure, ils ont eu un tas de problèmes, tout simplement parce qu'ils n'ont pas étudié. Il y a rare de jeunes Soninké qui quittent le Mali ou encore l'Afrique pour aller en Europe qui ont des diplômes. Donc, avec cette ignorance-là, même avec le choc de culture en matière de langue, ça cause un problème. Donc, nos différentes localités également ont des problèmes concernant la compréhension de l'islam. Il faut qu'on étudie également notre religion. Auparavant, on étudiait, on comprenait bien la religion là. Mais de nos jours, on est en train de délaisser cette éducation islamique. En quelque sorte, sur ce, je m'arrête là pour ne pas trop abuser du temps. Merci pour la bonne compréhension. Voilà, merci beaucoup. O an ko ɲi moxo siri, a liŋo ra moxo siri, n sikari, sere be du ga nta Soninkan xanne mugu, o kun da ho gabe famari. Parce que sere gabe xawanu Soninko na liŋo ra, Soninkaxu na liŋo ra, mais o nta Soninkan xanne mugu. Do o ra nta itino wa taxunu yere nan giri, na toxo kuma hari honne sagara sagara. Do o wa a ko ɲi moxo siri, ken dangi halle, o wa rini digamen kini jamaŋa, tirindi ne ga hibe maxa, ou bien hibe ga kati ho kapa, sexen digamen ŋa, nan kati digame ke sabatindini. O wa rini digamen kini serema be suwa, banan bane. Mais o ra nta ya kini be suya, o na minitunu karagiya ɲana. Donc o ga na sere be kita ken noxondi, ken nan wari jaxen ŋa. Waxati in sababu da. Do o wa rini a joppa. Aha. Do sere be ga na sene, an ga toxo a ra n jamu koni, a ra n ga baka noxu be. Do o wa joppa na Cheikh ŋa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. Axini, o ra xa sukuni nan duwa xa danŋa, na duwa mo xa, o xa mo ni o duwa xa danŋa. Alla ɲaga, Alla na mo xa ko si. Amina. Amina. Kina na dangi, na axini. Xa moxo sefe i debe kamma. Nke ga jibi noxu be ken kappe noxu. Axini, xari xoron ke fi islamaxu, xari xoron ke fi i kapanne siraxu. Xari xoron na mera ga ti suntan siraxu, xari xoron tibiti me hadamarenmaxu. Xari xoron ɲa bane ti dina banaxu, Alla da ken ɲa ko ti Qur'ane ko ti xullaxu. Xa su tigi ti Alla kacce ti kofumantaxu. Xa maxa fete fete a ga ɲaana xa da lampuntaxu. Bawo fete fete ɲa lini ti sendaran noxaxu. Annabi ɲimmen xa da ya ko a be ga xa i hinnantaxu. I kapalle ŋonda kubel su kebe i ti ya xa moxaxu. I be nda be baka xa yin falle a na fo gebe wori be soxirantaxu. Awa kamma ti killen di palle to xanu killen ti ti tintaxu. Maremu, xari xono kittu kilime ti banaxu, xo, o sere fonon kefi moxon be ti sere siraxu. O sere fonon kefi, i fini toxo koŋini, illi xo xeni ma kisimeraxu, o xanda kefi, o na riɲa kundunŋa, ma duɲo da kisenŋuntaxu. O menti me da gelli leminaxu ma xirsaxu, xono fini ɲa bane, a na ɲo da daga kanaxu. Ken ga na ɲa bane, o xa fini na wurdintaxu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko tana na digame mundu. Ko na mundana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Alla tigande dangi falle, a do annabi masalle falle, o na o xarallo mondo, o ro mondo xoxono. O ni no wari, i gere ke duroxote xoore be deberi kundu, na xirinde deberi, o ni no wari ken kamma. O na o xaranmoxo a do Cheikh a do o xanando me ɲangi, o na no wari Cheikh Abdoulaye Koita. A ga di bangandi debe deberi, o na no wari ken kamma. O ga mulla na gore kati noxu be, a digamun noxo. Ken ni xa ko fo ke de xa ke deberi. Soninko n digame i ti lemenen si a wurunuwa. Xa an taragandinde. Digame ke wuren mana ke ta xa nan tinko xirsu. Xa nan tinko xirsu. Ko fo ke be xa ke deberi. Ŋa ni xor xore ɲana xa garu. A ko fe ke na daga kaane, ko fo ke na berken kita, xa do xirsun nanti ngome. I na xa wara kille. Allah duŋe kamma, insha Allahu taala, ko fo ke warna berki, bo ke kundu, ke ni o be sudanna. O ɲaxali ti xirinde key, o sowo ti xirinde key, o xa na wari, o xa mamana, Allah ga na berke ro soninkaxu, Allah ga na berke ro silamaxu. Amin ya rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali ŋora Cheikh. Ko tana na diga memundu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa xaranmoxo wa koni. Na mama wa sigi. Ken na ɲa ka ken kan na diga mun no ngani. Ina dalla ko koni, ku be ka katina soninkaxu ni sabatindi. Ay woni jukkun karanga. Ala ken ga kenga. Bo, o wa mo na maxa, a ga na kati na hali nga wandi ken no kun karanga. Parce que a ra ko i nanti soninkaxu ke ga ne sabatini ko xara. O ga na xara xa, o na kati na daga kara na tuwaxu ke na sanke no. Kun diga mo no wandi a yi jukkun karanga. O wa gandi xarlemu Allahu taala ga na honna cara wona kumbenu daga di ga ra fotu. An ga bayo gabe, hono ga na daga kara, i wa ɲaana ko i ga wani ra ma ba. I ro xaranŋa no, i na ko kamu no wena. Yala kan no kullu kan, kan no kullu na ma, a kati na xarlemu ŋa, na kati ni dinge, i wara kike, pour que ga kati na lado baka, jugu ya, jugu be ya, sawo ya, i ro tuwanu, ou bien tuwanu de ya kille, i gi lado ni baka biyame. Digamen siro. Ko tana sen, o maxa suɲa yugo ŋari, yaxarun xa na hayna se, parce que waxa sigiran xoren ni association ke noxondi, wa taxe ɲime xa yaxarun sigiran xoren moxo siri. O maxa suɲa yugo bane. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nke toxo ni Abdul Karim Fofana. Inshallah, ni village ni Jombo Jabati. Hibe ni ke ma nga ka fo ke kuyini moxo siri, ira ke golle ni kira moxo siri, duma su fempa. Ken da ni fale nga Cheikh kuyini, Cheikh Abdullahi Koita, ken nan ke me xanna na fo xore na. Bon, nga kuyini moxo siri, kuyini de su fempa, lenki ala ke kundu, nge yu xase a ga na ke wara ɲaxali ni moxo siri. Parce que ni wo xase fa ba Cheikh na dinga da ngan moxo siri xa, an ta soni ke mugu. An ta bambara mugu. Ni Cheikh ni wo xase an ta bambara mugu quoi. Cheikh ka wa dine ko de suni bambara xanne ɲa. Nga ti ki lenki nge ɲaxali te nga tele kan ni moxo siri, inshallah. Ni wo xase nga na Cheikh nda ke fata terinka kundu. Awa ɲaxali ni ɲaxali su xempa kundu, inshallah. Wa Cheikh ko ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Digamen siro. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Cheikh Abdoulaye Koita. Voilà. Be ndenge ndebe. Ko ba ngi joku be ke xara lo ko ndo a kara. Mani digamen na maxa kati karanko ma. Bawo n ke nda xara moxo sara na docteur na yi maxa. Nga ra kara. Nga di tini tini ni de berne. Itina entraînement na mujje ken tuma daru. O ku ke tuwa o tuma daru o yere. O ku ke ko, an ke ke ko. Xara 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 mata. Amana yitte kati kara. To o ku na yam ka moxo su. Ngira na geli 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 tuma daru ku do. An ke na mujje. Mani digamen na maxa kati. O ku ku wara kara. O na ke ta moxo ko ngira na expliquer la na ti xara ɲa peti. Geli tuma daru ko. Koita. Asiro ke ta, o wa toxo ya ke digamen kini yaxare bane, o na hay, o ga na kati yaxare bane kitana. Sinon waxati n cimme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. O wa xaramoxo kuni na siga na manga, a ke bangandi be o danŋa. A ra masali wo ko i digamen noxo ŋa ti, ليس الغرض الوصول إلى القمة، لكن الغرض الثبات. O ku soninko, yelo ga na kiɲe kamu ŋa, o katta manne ɲaana, kuro nan sele. A liŋa ra moxo siri. O wa toxo kondo, heure n kiɲe, waxati n kiɲe. Ken ni o wa, a ken ni Cheikh ŋa, a wa tirindi no benu ga ɲa yi, a no cimandi. A wana kina ke, a ke ŋa na buna. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Madame Wali Fatou Dramé. Nga conférencier ni na mama, na geni ko explication no geni kino. Na atampanke kino dina kamma, a do dambe kamma. Nke ga mula na ko kapa hibe, fatampanke be keni, kara banenga, madrasa lemugu, o kan tiga sankunu, o ga safare kitana kinga moxo be. Bawo ni a ni koy tiga mu noxonga, xaramoxo no suni bambara ne. O kan nga me sanku kara banenga, na sababu ɲa, xaramoxo tano na ibe ga kan ke xaramundi. Salam alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ken do wa toxo kundu, o wa digame ke ni Cheikh ŋa, a ga kati digame be koni, jaabi be koni, o wa terinka. Amina. Digame ku su, sunti tame quoi. Voilà, sunti tame, pour que lemunu ku, an ne ken na maxa, aywa, sanki lemunu ku maxa, ken gila ga ɲa. Ke kafo, nke digame noxoni nda ke ɲa koni quoi. Nke ɲoŋi kata no ɲeyi. Fo ke a ga na burusi koro nda a programme nde. A suna maxa ɲa Bamako yere. Parce que xaramoxo ga ma kite, ke ba darsun kini lemunu ŋa. Force ɲa ni, sere xoro na bamaran xaramoxo ɲa mundu no kata lemunu ŋa. Lemunu ŋa nta toxo na ti xaramoxo nti maxa wo. So nda lemmi men ta dungene ke tan na ri burusundi. Ko a ɲa ŋa nta na ni me babangandi, an ta da burusi di. Wajibi ɲa ni, i na sere tana mundu no ke ta kata burusu ŋa. Ken sahare na ga yima maxa, a ga do ke kafo, ken sahare na ga yima maxa, ka taxuwa ga na programme, ku benu ga duguta, jamiya ŋa, université ŋa. Hari an da ɲa sine bane yi, kada ken ɲa burusi ŋa. Nci meni nga ma sanku, ko Ismail Wayra, ken ŋa ken tu, ganni Tuba. An ga na xara halle, an ga na ri. Alla nta xaramoxo dabarini Bamako yere, an ga ma daga sine bane ɲa Tuba hala. Suna yeli. Wala, ken ɲa ɲi Tuba nko maxa. Mais kada ken me wutu, a ga do me naxa, a ga na ken ɲa forcé ŋa, a ga do kamma. A suni sahare ɲa yo. Ken sahare na ga yima maxa quoi. Alla ga no gamni sahaba. ليس الغرض الوصول إلى القمة، ولكن الغرض الثبات. Nda ken xa jaabi digamen noxondi, nti ken ni jukku ɲa yi. A do me ra gaye. Parce que an ga na ŋari hallanko, o na ti soroxoro ku, i ku ŋa kiɲe kammundi, aywa, a toxo, i ga sege kammundi keta, pour ga i ma sage, me ra gaye. A do me tigi teye. Sumpu kute ma yi do me naxa. Nan cehe me halle ke ma yi no ŋa. I ɲi diga me cu xullen ko na ɲi me dangani. An dunge, an ma dunge, i xalle ke ɲa kono. Ben ko xalle ŋa ɲa position xuru be sasa. Ke ɲa ɲa sababu ŋa, o ŋa na sege ta wa yangana, o ŋa na sege ta wa yangana. Pour que o ra wa sabatini mugu be de, ke ni me ra gaye. A ga na me ra ga na me tigi tindi. Na wara ga yimmendi na ti a sonkaxu ho buccine heti. Wala sonkaxu silamaxu ɲani sonkaxu. Sere gabe ya sonkaxu mulla lenke. Pourquoi? Parce que ganni curo gara sonkaxu ke ni noxu be ya. Ken bane yani, o ŋa na sege, o ra ntaxa yangana ti a ga me ra gaye ɲi. Allahumma rabbi arno gemni sabay. Kebe gara koni na to ngana, a ga na xara moxo moxo, a ga giri ra, a ga daga burusindi, har docteur ngana maxa, an ga na ti an ga sehene, bon, an ta gemme xirisunga, banga tu hi curi moxo ɲani. الموعظة الحسنة. An xirisu ɲani, an pabanu ani. Ma daga sigi kama direct ŋa, i kun juku, i somme na ti an ga ken kono, ken beta moxo ŋa. Xirise yi me, an ga na ro xirisen kamma, daga kate mi kande hala na doro, a ga na i tele, har na ɲa, har an da ɲa sukura jongoy. Kada ken kini, goro jongo, kada ken kini. An ga na ra kuɲa, an ga ra ho kini. Na doro ti ken ŋa, ken palle an ga na ti an ga wajundi ni, a taxuno, an ta ho kono. Mais an ga gere Bamako, an ma da haran kitoro xirisen kitendi, na ri micro ŋa na ti an ga ho sehene. Haran xalle ŋa na yete ŋa nan xatana quoi. Wala, dina ke bange heti de, an nan xawana dore be kiɲe, ken ŋa ma kiɲe kata i keta wa butan ŋure. Kara ken ga ho, hara ga na tele sensibilisation kuni, kara ho gabe rondi mabili noxondi, a ka seko faqa. A ga ŋana a ga fanka ɲeni ta, a ga na ken ɲa wutu no kata burusun kodi. A ra wa ɲaana sukaraŋa, a ra wa ɲaana sappe, a ra wa ɲaana maro, a ra wa ɲaana hoy. Ka ro xirisun do me kamma, debe gumu, almaminu, xirisu xuru, kadi su doro. A ga da sine bane ɲa ken ŋa, sino hilli, misire noxo wajunde heti, hara ga na ti a ga wajunde dabarini bire noxondi, honta bakay. An ga na seren doro ta an ga kitana. Wala medren do su heti kuɲinde ŋa. Mpa bangu jom, mpa ba ngira jam, ken ni doronde yugo me, ken bete de. Sasa xirisu wa xalsi mulla de. Ala, i wa xalsi mulla de, i xalsi mpi fankan nan xora de. An ga na da kata xirisi ŋa na doro ra, horo a kitten da na kello jiba ŋa. A ken me wa changer ne na ɲanke dangani défenseur ŋa. Alla ga na dunŋe. Bon, ke gara kebe koni nati burusin bono jukkuntano ŋa, bon, ku be no gilli yere na burusundi, xa jukkun ŋa bono ko i burusundunko. Bon, ken na xa yima yi mareme. A xa yima nta xuno kende ke tan nan ce heme dangani, parce que Allan kanne ŋa na bugo honno gonde a bonno quoi. Hoy ge a ga na taxuni Allan kanne ɲa kamma quoi. Nati n kuni 21e, aywa, génération soro ɲa yi, bon, ira lo moxo ŋa bonno, teren moxo ŋa bonno, diga men moxo suwa ɲaxamina, no ken peti yo. An con ka xo ke, an mirini ke ɲa yi. Ken palle xa di, an na diine ɲa di, an na silamaxu ɲa di. Silamaxu ranta kanen kitana, nan ke toxando ke jukku buro kamma. Ke ranta marché no. A xa yima na ken kono a xa do me naxa, il faut que o na jukku ke, o na changer ya, lemunu. O ga na daga hari kara nuwa, na maxa tawo gerendi, sero ga na ŋari gerendi, ke ni dawa ɲa yi, an na sensibilisation ɲa yi geren ŋa. Mais ken pale ku ŋa taxuni geren ŋa yi, wa kamma na musique nu terenga yi, wa kamma na, aywa, mana mana ta diga munu konni, nta da salle noxu ŋa, hoho. An ke xa dunŋe na ti an kappalumu ɲa ni, an me ɲaŋu ɲa ni, an me lemu ɲa ni, an taxu i do me naxa, i ku ŋa hasu nan ke ŋa. Parce que i ku ma xara, an ke ra xara, an ke xa jukku bono jina ta i ku ŋa. Ken ta soro no. A ga na jukku ke ya gemundini hala quoi. Ken ɲa ni ke me gara darsu ke nda wutu point par point, na wutu ti, aywa, silamaxu ŋa hala tuwaxu na li Alla baten ŋa, ken palle jukku. Parce que su jonki jonkinto na me ya quoi. An ga na xara moxo moxo jukku ŋa nta ŋa, soro nta giyantu nan xaranŋe. Voilà, sere nta giyantu nan xaranŋe. Bon, il faut que an na jukku ke wala kane, silamaxu halle, Alla ga na dunŋe. Bon, ken gilla xa yi, Jabir Sise gara kebe koni a ga kori kata noxu be, kara ken ka ho a ga duma. Xirisu ŋa yere, sununkaxu yi da joppa xa kane. Wala, on habanu ani, on kismanu ani, on tuwanu xoro ani. Kebe gara harance xara, alhamdulillah, katintiya, monsieur le ministre ŋa yere, Abdourahmane Silla, journaliste ŋa yere, Daouda Tegete, a gara wa tintoni ya, alhamdulillah. I da ho xarawo, a so yeti arabe xaranŋe ke yo, o kuna do culture ke ay. An da xara arabe ŋa kete, an da xara harance ŋa, an da xara hari sunu xa xanne ŋa, diine ke na wurugindi, jukku ke na sabatindi. Xampi heti quoi. An ga na xara xanne hohoyi, a ga ni lemu ŋa honna xayo, alhamdulillah, ho horanta ga kontono lenki. Xaranŋe ŋe harance ma, a arabe ma, a ga da a xarati, n ko ɲa yi ketaw, n kuna du tuwaxu ho kendinte ɲa yi, jukku ke ho sabatinte, diine na wurugi Soninkara. Na simma ko ani quoi. Arno gemundi sahaba yi. A ga no wara a ga do baraji. Shukran.